Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita unboxing yaitu RAM ya, yang kami beli dari kota Jakarta ya. Ini RAM untuk laptop lama Toshiba C840. Ini RAM-nya di sini tidak tertera, kita buka dulu. Ini masih segel. Oke, ini dia. Nah, ini masih segel ya. Masih segel, mari kita buka segelnya dan nanti kita coba. Nah, seperti ini 4 GB 12.800 ini. Oke, terima kasih. Jadi hasilnya untuk RAM yang saya beli kemarin ya, 4 GB itu kita bisa cek di CPU ID atau CPU Z ini. Kita coba. Kemarin RAM bawaan di sini 2 GB. Saya tambahkan 4 GB lagi. Dan bagaimana untuk hasilnya? Kita lihat. Betul, sudah masuk ini 4 GB ya. Ini 4 GB dual di slot kedua, itu sesuai. Nah, berarti di sini nanti jadinya ini 2 slot ya. Ini di slot 1 saya isi yang kemarin, dan di slot 2 nya tetap ini 2 GB, berarti totalnya menjadi 6 GB. Dan semua ini tipsnya adalah disamakan. Ini bawaannya 2 GB, mereknya Samsung dengan 4 number, serial numbernya ini. Kemudian saya beli yang 4 GB, saya samakan Samsung juga, dan ada serial numbernya juga, voltasenya juga sama 1.50. Nah, di sini ya mempengaruhi, meringankan laptop saya, jadinya sangat berpengaruh. Dan alhamdulillah menjadi mendingan lah untuk kelasnya laptop yang jadul seperti ini ya. Mungkin seperti ini dulu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih, semoga dapat memberikan manfaat. Tipnya, jika membeli RAM dan ingin digabungkan, belilah merek yang sama dan yang ori. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.